zofa pasal tra panin nunna an chana le liam tur pathum lai mai kan nei chungchanga hian engemaw han soilok du kan neya zofa ten social media hrang kan u naw zofa frontline na omek ten ralan rel dan chi hrang te puan zar ani in mun tam taka post dar ani boka YouTube channel than khata po mu tur aum nual bok kan u naw ten ralan bei dan tur le ruam man na an siam dan tur hi detail kim chang takin kan dong thrina ma se mi pui kheta puan zar chi ani lowa wangin kan channel a hi chuan voi khat ma puan zar na kan la nei lova social media platform hrang an hual mek dan te frontline na an chat dan tur ruam man na an siam chungchang te post dar aum fo thrina hei hi apoi hlea kan u naw zofa te frontline na an chat dan le rel dan hi in dola in puan zar chi ani lova defensive game an play mechanic tia kan soi thin hi atok viawin country Russia le Ukraine in dona po hian han soilang le thinila Ukraine hian Russian sipai te beina tur hian counter-offensive operation an kalpuyani ti bak hi engma detail an pungai lo tuna chuan kan u naw zofa te in dona le tharum thoa in ka ton na thlengme ka hian ram khat chung state pakhata cheng ve ania ram le mualom dan te khrechiang ton tak ani ve a nizana kuakta in kana po hian zofa te hi an cheta hei hi achan nia an hriat chu meitei ho ten ralan rel dan hi an hriat nia hriat ania meitei ho an ron chet dan chu adang tadai maya zofa kan u naw pasal tha ten an rin lo dan taka meitei ho te an ron chet ta ka wang hian nun na chan pahni kan naya hiam tur pathum lai mai kan nei phata ani tin hemi chungchanga hian volunteer telama ho tu ten kan hriat ta na poimo tak mai chu frontline na kan ban karte kan trend kan tran mun zong te media person tele mimal mithan khat ten han du zalen taka an laka social media an post chon hi ahim lo hlea frontline na kan position te hi duty le mipoi mo big ti lo chuan tu mat lo po hi rem ti lo atul hlein halang bok hetiang hani mek lai hian Mizoram state tatanga Manipur state ta zofa kan u naw te tranpuina tur bungrua le thuam no phur chhotu motor chu voin khan Mizoram